Хәылбзиақәа, Аԥсуа телехәаԥшра аефир аҿы иҟоуп аинформациатә дырраҭара «Амшеикәшара». Ареспубликаҿы иазгәарҭеит аҭагылазаашьа ҷыдақәа рзы аминистрра еиҿкаауижьҭеи 10 шықәса аҵра. Ари аныҳәа рхы аладырхәит Аԥсны анапхгара рхаҭарнакцәа, Урыстәылеи егьырҭ аиашьаратә республикақәеи рҟнытә аделегациақәа. Ажәабжь иациҵоит Даур Инаԥшьба. Аԥсны аҭагылазаашьа ҷыдақәа рзы аминистрра анапхгареи аусуцәеи аныҳәа аҽалархәразы Аҟәаҟа иааз Урыстәылеи егьырҭ аиашьаратә республикақәеи рҟны аҭагылазаашьа ҷыдақәа рзы аминистррақәа рхаҭарнакцәеи ашәҭқәа шьҭарҵеит Аԥсны жәлар Рџьынџьтәылатә еибашьра анцоз аԥсадгьыл ахьчаразы иҭахаз аҵеицәа Аҟәатәи рбаҟамҵан. Ҳара ҳаибашьраан имаҷҩымызт абылра аҽацәыхьчара аҟәшақәа рҟнытә ахаҵара аазырԥшуаз, иҟоуп ажәыларақәа рҟнытә изыхнымҳәызгьы. Аныҳәа иазкыз аилатәара мҩаԥган Ражден Гәымба ихьӡ зху аҳәынҭқарратә филармониаҿы. Аԥсны аҭагылазаашьа ҷыдақәа рзы аминистрра 10 шықәса ахыҵра рыдырныҳәалеит аныҳәа аҽалархәразы Аҟәаҟа иааз рҩызцәа. Дара убасгьы Аԥснытәи рколлегацәа ирзыҟарҵеит агәаларшәагатә ҳамҭақәа. Иқәгылан ицәажәоз ирҳәон Аԥснытәи аиқәырхаҩцәеи дареи русеицура амҽхак ҳаԥхьаҟа иҵегьы аҽшарҭбаауа. Аныҳәа иалахәыз ирзеиҿкаан аконцерт. Даур Инаԥшьба, Саида Гәхаа, Аԥсуа телехәаԥшра. Аԥсны абџьармчқәа рҟны ирыцҵоуп аԥхынтәи арра рҽазыҟаҵарақәа рымҩаԥгара. Атәылахьчара аминистр идҵа инақәыршәан, хымш рыҩныҵҟа артиллериатә ар ргәыԥ аруаа арратә автомашьынақәеи аибашьыгатә техникеи рныҟәцашьа рдырбон. Абра иахьа атәылахьчара аминистр ишьақәнарӷәӷәаз аплан ишақәнаго ала имҩаԥаҳгоит аҽазыҟаҵарақәа, абри амашьына рныҟәцаҩцәа убырҭ иазыҟаҳҵоит иахьа адәныҵҟатәи ҳанҭыҵны рҽазыҟаҵарақәа ҳамоуп, атехника рныҟәашьа, абнараҟны аӡаҭысшьа. Иахьатәи аҽазыҟаҵарақәа анбахыркәшахо? Хымш ҵуеит ҳарҿижьҭеи ари аҽазыҟаҵара, иахьа ихыркәшахоит, иахьа аҵыхәтәантәи етап ҳамоуп, иҳадаҳкылоит аԥышәарақәа. Арҭ амшқәа рзы Аԥсны аҩныҵҟа ишьақәгылаз аҭагылазаашьа агәҭынчымра зызцәырнагаз ауаа рхыԥхьаӡара акыр ирацәоуп. Ҳдырраҭара иалахәу абаҩрҵәыреи аспорти рзы аҳәынҭқарратә еилакы ахантәаҩы Баграт Хәытава иҳәоит, ауаажәлар аполитикатә ҭагылазаашьа аиӷьтәра алыршара мҩақәас иибо. Даараӡа иаҳгәамԥхаратәы аҭагылазаашьа бааԥсы ҳҭагыланы ҳаҟоуп. Ари аус ҳахьахәаԥшуа ала, сара сымацара сыҟаӡам, сеиҳабацәа ыҟоуп, абыргцәа адкыланы, еилеидтәаланы еицәажәароуп. Ҳара ҳустав иахьӡуп Владислав Григори-иԥа Арӡынба. Уи аамышьҭахь амҩа ҳаԥсадгьыл азқәиҵаз ииашаны иныҟәаҳгароуп. Ҳаԥсадгьыл шәҭхо икакаҷхо, даҽакала иаураны иҟаӡам. Багаԥшь дыҟан, ҳа даҳҭахымхаӡеит. Егьи дыҟан, ҳа даҳҭахымхаӡеит. Ҳаџьымба дааин, ҳа даҳҭахымхаӡеит. Апрезидентцәа ракәӡам аус злоу. Ҳара ҳаҩнуҵҟа ҳара ҳоуп аус злоу. Ҳара ҳаԥсуара, ҳанамыс, ҳапату, ҳҵас ҳацныҟәо ҳалагар, убри еиԥш акымзарак акгьы ҳарҽеиран ҳаҟаӡам. Аԥсны аҳҭнықалақь Аҟәа 2500 шықәса ахыҵра арыцхәы инамаданы иааиуа аԥсшьара мшқәа рзы еиҿкаахоит аныҳәатә усмҩаԥгатәқәа. Аҟәа ақалақь ахадара ишьақәнарӷәӷәеит аплан, аҳҭнықалақь ауааԥсыреи асасцәеи ирзыԥшуп аныҳәатә программа. Диоскуриа Себастополис Сухум-Кале, ари ақалақь акырынтә ахьӡқәа шаԥсаххьоугьы, иара шыҟац иаанхоит. Ақалақь мҩаҭшәақәа уахьыҟазаалакгьы амшын ахь укылыргоит, есаамҭа амра шәахәақәа, ацәқәырԥақәа иахьрылахәмаруа. Аԥсны агәеисырҭа Аҟәа шьҭоуп амшын аԥшаҳәаҿы, ганкахьала иара рыхьчоит ашьхақәа, даҽа ганкахьала Амшын Еиқәа. Архитектуратә баҟақәа еиуеиԥшым аҭоурыхтә аамҭақәа ирхаану еиҭарҳәар рылшо рацәоуп, иара жәытә нхацәа реиԥш. Сааизар абраҟа сыҟан, сааизар ара сыҟоуп, сыҷкәынцәа схәыҷқәа абра инхоит, сашьцәа саҳәшьцәа ара иҟоуп. Абри ҳахьтәоу абыржәы абри ҳахьтәны аԥша ааԥшуа, ари аҩыза џьара иҟахума? Хәыҷыкгьы снеиааихьеит атәым ҳәынҭқарра, аха ара сгәы зыбылуеит. Мчыбжьык смаар сгәы снархьуеит. Шаҟа исҭахузеи Аԥсны абзиара ҟаларц! Шаҟа уаа бзиақәа ара инходаз! Иахьагьы иҟоуп аҿар бзиа, агәра згоит сара. Ҳаԥхьа абзиара ҟамлар ҟалаӡом. Ҳҳәынҭқарра ҳадгылароуп, ҳара ҳаидгылароуп. Адунеи аҿы ажәытә қалақьқәа ируаку Аҟәа 2500 шықәса ахыҵуеит, иаҳнықалақьны иара ҟалеит ааигәа, 1848 шықәса рзы. Аҟәа иахнагахьоу рацәоуп, уи зегьы шәахсҭак аҳасабала аҳҭнықалақь ианубалоит, уи атәы еиҭаҳҳәахоит аҳҭнықалақь ахадара акультуратә ҟәша еиҿнакааз атеатралтә қәыргыламҭаҿы. Ииуль 9 рзы ашьапылампыл асырҭатә дәы «Динамо» аҿы Аҟәа ақалақьуааи асасцәеи ирзыԥшуп аныҳәатә усмҩаԥгатә. Ари раԥхьаӡа акәны имҩаԥаагоит азы, убри аҟнытә ҳара ҳахцәажәар ҳҭахуп ақалақь аҭоурых. Ишыжәдыруеиԥш, ақалақь аҭоурых ҵаула амоуп, еиуеиԥшым аамҭақәа рзы ақалақь ахьӡқәа ԥсахын, убри ахьӡқәа анырԥсахоз аепохақәа хкла ҳарзааҭгылоит, хореографиала идҳарбар ҳҭахуп. Иалахәуп аԥсуа театр актиорцәа, иара убас ашәаҳәаҩцәа, акәашаҩцәа, зынӡа иара убри аусмҩаԥгатә иалахәуп 600-ҩык инарзынаԥшуа. Аус ду мҩаԥаагеит, сгәы иаанагоит, ари ныҳәа дук еиԥш имҩаԥысуеит ҳәа. Иара уи адагьы ақалақь аҿы еиҿкаахоит аусхкқәа жәпакы, аспорттәи, акультуратәи ҟазшьа змоу. Амшын аԥшаҳәаҿы аҟазаратә школқәа рҵаҩцәа ахәаԥшцәа ирыдыргалоит русумҭақәа. Уаҟа иқәгылоит ахәыҷтәы ашәаҳәаратә инструменталтә ансамбль «Кадансгьы». Ихацырхоит атурнирқәа, ашахмат, амҵәышәымпыл, атеннис маҷ асразы уҳәа. Аҟәа 2500 шықәса ахыҵра иазкны аусмҩаԥгатәқәа еиҿкаахоит ҩымш, ииуль 9-и 10-и рзы. Альбина Жьиԥҳа, Ҭемыр Гәоухиа, Аԥсуа телехәаԥшра. Ииуль 5 рзы асасааирҭа «Аԥраҿы» имҩаԥысит адизаинер қәыԥш Николь Лазба иаԥылҵаз ацәамаҭәа аԥхьарбара. Ари аколлекциа злалукааша рацәоуп, уи аԥшӡара анаҩсгьы зегьы ирыԥхьагылоуп аԥшшәы аилаԥсашьа. Адизаинер қәыԥш иазгәалҭеит лколлекциа ашьақәыргылараан анырра шыҟанаҵаз убла хызкуа Аԥсны аԥсабара. Аколлекциа ҿыц аҿы иуԥылоит 50-тәи ашықәсқәа рзы имодаз амотивқәа. Аӡыргара аиҿкааҩ Адица Цыкәтаниа иазгәалҭеит иҭабуп ҳәа шралҳәо аусмҩаԥгатә аиҿкаараҿы ацхыраара рызҭаз зегьы. Агәрагарагьы аалырԥшит Николь Лазба лколлекциа аԥсуа ҭыԥҳацәа бзиа ирбап ҳәа. Сынтәа Очамчыра араион аҿы зҵара хзыркәшаз 172-ҩык аушьҭымҭацәа рзы араион ахадареи аҵара ҟәшеи рымчала еиҿкаан аныҳәатә хәылԥазы. Шәахәаԥш ҳкорреспондентцәа иаздырхиаз анҵамҭа. Амш аҩбатәи азыбжазы Родион Ҵәыџьба ихьӡ зху ақалақь акультуратә хан аҿы еизо иалагеит ааигәа азеиԥш ҵараиурҭақәа рҿы зҵара хзыркәшаз аушьҭымҭацәа. Араион анапхгареи аҵара ҟәшеи рымчала аныҳәатә концерт шеиҿкаахо дара рзы аадырра рырҭахьан. Иазгәаҭатәуп сынтәатәи аушьҭымҭацәа рыбжьара ишмаҷҩым иреиҳау аҵараиурҭақәа ирҭалахьоу. Урҭ рахьтә 13-ҩык қәҿиарала аԥышәарақәа ҭины аҵарақәа ирҭалеит Урыстәыла. Сынтәатәи аҵара шықәс иалагӡаны, Очамчыратәи аҵаҩцәа аихьӡарақәа маҷымкәа иаадырԥшит араионтәи ареспубликатәи аолимпиадақәа рҿы. Изныкымкәа аԥхьахәқәагьы ааныркылеит. Ақалақь акультуратә хан аҿы аушьҭымҭацәа рзы еиҿкааз аныҳәатә программа дара гәахәарыла ирыдыркылеит. Аҭыԥантәи аколлективқәа инарыгӡоз ашәақәеи акәашарақәеи рнаҩс, иҭәыз азал аҿы анапеинҟьабжьқәа акраамҭа еихсыӷьуамызт. Ирҳәоит, дарбанызаалак иԥсҭазаараҿы ашколтә аамҭа аҭыԥ ҷыда ааннакылоит ҳәа. Раԥхьатәи арҵаҩцәа, аҩызцәа, ахаан ауаҩ ихамышҭуа ашколтә ԥсҭазаара ааныжьра аушьҭымҭацәа маҷк ирцәуадаҩын. Акыр иаԥсоу Очамчыра араион ахадара, арҵаҩцәа, аҭаацәа, аушьҭымҭацәа, иахьатәи ҳгәырӷьара ҳациҩызшарц имҩахыҵыз зегьы иҭабуп ҳәа шәасҳәоит. Сара хаҭала ҭабуп ҳәа расҳәар сҭахуп, 11 шықәса иааиԥмырҟьаӡакәа, анацәас исымаз, абацәас исымаз, сышкол аҿы аҵара сзырҵоз, сзааӡаз, иахьа шәаԥхьа сшықәгылоз ҟазҵаз, сшыҟалаз, убырҭ иҭабуп ҳәа расҳәар сҭахуп, сырҵаҩцәа. Араион аҵара ҟәша аиҳабы Феликс Џьынџьиа иҳәеит, аҵыхәтәантәи аамҭазы ашколқәа рҿы аҵара процесс аҩаӡара акыр ишышьҭыҵыз. 172-ҩык ҳаушьҭымҭацәа ҳарԥылоит. Ахәылԥазы рзымҩаԥаҳгеит иҳалшоз ахәыҷы ала. Сгәы иаанагоит, ныҳәа хәыҷык ҳаицхырааны иаҳзеиҿкаазар, уи гәырӷьароуп. ҳаушьҭымҭацәа рзы, игәырӷьоуп ҳақалақь, ҳраион ауааԥсыра азыҳәан. Аушьҭымҭацәа ирзеиҿкааз аконцерт анхыркәшаха ашьҭахьгьы аиԥырҵра рҭахымызт аныҳәа иацҵан акультуратә хан аҿаԥхьа. Абас ала 11 шықәса аҵара дзырҵоз арҵаҩцәеи аҵара зцырҵоз рҩызцәеи ааныжьны аушьҭымҭацәа анылеит аԥсҭазаара ду амҩа. Ирзеиӷьаҳшьап урҭ аманшәалара. Алиас Қәарсаиа, Анатоли Маланиа, Аԥсуа телехәаԥшра. Уажәы ажәа лымоуп Афина Жьиԥҳа. Хәлыбзиақәа ҳтелехәаԥшцәа, уаҵәы амш аҭагылазаашьа аҽаԥсахуеит, амш шәшьуеит, аамҭа-аамҭала ақәыршҩы леиуеит адыд мацәыс ацны. Аҳауа ԥхара 30 градус рҟынӡа иԥхарахоит. Аԥша изадуп секундк ала аласра 5-8 метр, 13 метр рҟынӡа аҽарӷәӷәаргьы алшоит. Ашьхара ақәа леиуеит. Аԥснытәи ашьхақәа ирыԥну, аибӷа иахьаҵанакуа уахынла 15, ҽынла 23 градус рҟынӡа иԥхарахоит. Ԥсҳәы уахынла 15, ҽынла 22 градус рҟынӡа инаӡоит. Лаҭа уахынла 16, ҽынла 23 градус ыҟоуп, ақәа леиуеит. Аԥсны мрагыларатәи ахәҭа аҳауагәаҭаҩцәа изларыцҳауала, Гал иахьаҵанакуа уахынла 20, ҽынла 27 градус ыҟоуп. Тҟәарчал уахынла 17, ҽынла 24 градус. Очамчыра уахынла 20, ҽынла 27 градус рҟынӡа, Гәылрыԥшь уахынла 20, ҽынла 27 градус ыҟоуп. Аԥсны мраҭашәаратәи ахәҭа акурорттә қалақьқәа: Гагра уахынла 21, ҽынла 27 градус рҟынӡа иԥхарахоит. Пицунда иахьаҵанакуа уахынла 20, ҽынла 27 градус рҟынӡа. Гәдоуҭа уахынла 21, ҽынла 28 градус ыҟоуп, ақәа леиуеит. Афон Ҿыц уахынла 22, ҽынла 30 градус ыҟоуп. Аԥсны агәеисырҭа Аҟәа аҳауа ԥхара уахынла 21, ҽынла 28 градус. Амшын аӡы аҟәандара шыҟац еиԥш иаанхоит, 24 градус. Ацәқәырԥара мчыдоуп. Уаҵәтәи амш иацзааит аманшәалареи ақәҿиарақәеи. Сара абзиараз ҳәа шәасҳәоит. Абри ала «Амшеикәшара» аԥсуа ҭыжьымҭа хыркәшоуп, иаарласны аефир аҿ ҳаиқәшәоит аурыс ҭыжьымҭаҿ.